berdarah. Putri. Hai teman-teman, welcome back to my YouTube channel. So, di video kali ini aku ingin ngeprank teman kakak aku, teman dekat. Jadi, tapi ini bukan laki-laki ya, ini perempuan. Jadi kita ingin ngepranknya ceritanya kakak aku itu baru berdarah. Oke, kita tengok ekspresi ke teman kakak aku. Oke, kita lanjut. Jangan. Halo Li. Lagi ngapain? Lagi ngapain? Habis bateraimu? Jadi tuh, aku kan tadi mau beli obat ya. Habis obatnya. Kenapa? Iya, bukan obatnya habis, Bambang. Iya, di Halodoc kan banyak pilihan sih di mana mau chat. Oh. Jadi tambah parah tahu, aku tambah demam. Nggak tahu, ini kan muka aku bosan banget ya. Ini malah PC, Kan namanya juga gabut. Aku tuh habis istirahat, bayangin ini udah jam 5, ya kan aku tidur. aku mau beres-beres lagi. Kelamaan dari siang. Habis baterai gara-gara main game. Teman. Bentar apa? Kawannya aku? Kawannya aku. Udah 13 terus dari yang habis. Sebentar aja. Aduh, betulnya. Gatal loh di tenggorokan. Tenggorokanku gatal kali. Jadi tuh aku udah minum yang kayak kecap sama asem gitu kan. Aku udah minum, baru aku tuh juga udah minum kayak obat batuk. Aku tuh udah minum bandrek. Aku tuh gak suka bandrek. Kamu ngelawak.
Siap dong. Aku ngambil tisu dulu ya. Bentar. Aku ngambil tisu bentar ya. Virus? Ya kali, corona maksud kau? Lia berdarah. Ya ya Kak Bandi berdarah Kak Bandi kok bisa? Ih, kok ngeri kali. Ke klinik ayo cepet. Udah jangan dipaksa lagi. Udah. Kok ngeri kali Li. Kak Bandi sampai berdarah. Li, ini cuma prank. Kak cuma prank. Kak masuk konten YouTubeku Kak. Li, sorry. Kak sorry ya Kak. Sorry ya Kak. Ini Kak kakak masuk konten. Kakak masuk konten YouTubeku Kak. Li, kamu masuk konten loh, Li. Iya Kak. Li, tengok tuh, Li. Tutup, Li. Masih video. Li, salam-salam Li ke YouTube, ngomong. Ngomong Kak. Sorry ya Kak. Sorry Kak. Sorry, bukan aku yang nyuruh, beneran. Bukan aku yang nyuruh adikku. Maaf ya Kak. Tapi sebenarnya sih Kak Bandi memang batu, tapi nggak berdarah, cuman kayak kesempatan aja. Maaf ya Kak. Li, salam-salam Li ke YouTube. Ya, salam-salam. Jangan lupa subscribe, bilang Kak, jangan lupa subscribe. Li, ngomong lah, Li. Jangan lupa subscribe, bilang Kak. Thank you. Sekali lagi minta maaf ya Kak. Iya. Oke. Bilang bye-bye. Bye bye. Bye bye Kak. Bilang. Bye. Thank you. Dadah. Makasih Kak. Maaf ya Kak sekali lagi. Dadah. Dadah. Bye. Aduh, beneran teman kita. Jangan Sampai berdarah gitu. Kok jorok kali sampai. Supaya denger loh. Jorok kali emang pahit. Pahit ya. Oke, lanjut. Jadi, Jadi prank kali ini berhasil. Dan teman kakak aku panik sampai disuruh ke rumah sakit. Dan hari ini, tapi lucunya kakak aku dia batuknya itu sampai keluar air liurnya. Tahu air liurnya, ludahnya beberapa kali sampai muncul-muncul di kaki aku gitu kan. Ya udah nggak apa-apa.
Yang kali ini prank ini sangat-sangat ekstrim sampai berdarah gitu. Mana tadi tisunya? Ini tisunya. Kamu kemana? Ini sampai ini. Rambut apa batuk? Batuk datang? Enggak, Oke. gampang loh. Jadi kalian jangan lupa di like, comment, share, and subscribe.